Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amhlabelela pha nguNtokozo othi Jesus, hallelujah. Kodwa uba uwazi bhuti ukubetha, cela uze uyeke siwutsho sonke ngamazwi ethu. Hallelujah. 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 Jesus, hallelujah. Ndizama ubreak. Ndizama ubreak ice bangcwele. Hallelujah. Otherwise ngandibona ndisuke lapha phambi kwenu. Hallelujah. Uthi hayi ngoba ndingcono. Hayi ngoba ngenze kahle. Kuthi nje ndithandiwe. Hayi ngithandiwe. Hayi ngoba ngingcono. Hayi ngoba nenze kahle. Ndithandiwe. Oh, hayi ndithandiwe. Asiyeke bhuti wam. Haleluya. Umchaza lo mhlabeleli xa sithi nami ndiyahluleka endleleni. Haleluya. Uthi nami ndinamaphuthe nawo. Haleluya. Uthi kodwa inkosi ayimbaleli wona. Haleluya. Haleluya. Uhleli nje enhliziyweni yam. Haleluya. Uba inkosi kulamaphuthe nawo kodwa imbaleli wona. Haleluya. Ndizibona ndithandiwe nje. Haleluya. Egameni likaYesu. Haleluya. Haleluya. Cela sithole okokugqibela ndizokukhulula worship team yam. Sithi mkhulu. Kithi kunalo Cela nincedise bangcwele sitsho sonke nje kafitshane. Sithi mkhulu. Oh, abakithi kunalona, kunalona, sithi mkhulu abakithi. Sithi mkhulu. Abakithi kunalona seswani, kunalona seswani. Khona bakithi, khona. Sithi khona. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. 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 Glory to Jesus. Ah, Jesus, hallelujah. Ngokusithoba okukhulu, I honor the presence of the Lord in our midst. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngokusithoba okukhulu, ndiyabulisa kuQueen Mother. Hallelujah. Hallelujah. Hayi, ndibulisa uQueen Mother. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha, ndiyabulisa kuwe mama umpostile uMpele, egameni likaYesu owaseNazaretha. Hallelujah. Ndisike ndacinga ke mama enye imini apha esasisesaluni nosisi Lester aba siyokwenza inzipho. I think ngoku akuzotshata utata uMagoda phaa ngoDisemba. Hallelujah. Ndiyayicinga le nto ngokummentionayo apha. Khona enye into shame mama waye wayithetha ngayo. Hallelujah. Xa andizuyithetha sisi, andizuyithetha bayive. Hallelujah. Si blessed ke bangcwele. Oh hayi. Thina mama siqhayisa nasesaluni. Hallelujah. Noba siphi thina si blessed ukuba nomzali. Hallelujah. Yho, bangcwele, sigola nakuye. Hayi shame mama. Hayi, uthwele nzima. Hallelujah. Edla ngothi umakhulu, hayi, uthwele nzima, uThixo uthwele wena. Hallelujah. Uthwele nzima umama, sike sigowele nakuye. Ikhona enye igame andazibhaqa sendigowele kuye umama. Yho, ndazisola Thixo, umama sekeyiphendule nale message, ndathi oh hayi kodwa. Hallelujah. Hayi ngeke, I think like siyamsindisa kakhulu. Hallelujah. Ngiyambonga ke uThixo. Hallelujah. Oh, emveni kokuba uthethe naye kumama, uvele uzive uba hayi, zehlile tana, offloadile. Hallelujah. I love you ke mama, egameni likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Ndibulisa ke utata wethu umfundisi utata uPeter nomama uPeter, egameni likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Naye bendikhe ndamgive zakhe kumama, ndimbalisela ukuba sasimhleba phaa ekhempini. Hallelujah. Sisithi we love everything about her. Yho, hayi shame mama balapha. Hallelujah. Bangcwele, si blessed, sinabazali abasithandayo kakhulu. Amen. Ningandibona ndidwaba ke bangcwele, ndizoba mfitshane kakhulu. Ndibulisa ootata ngokusithoba okukhulu, ndibulisa koomama egameni likaYesu waseNazaretha, ndibulisa oobhuti, oosisi, uSunday school, abahlabeleli bethu banamhlanje, keyboard prayer, egameni iyaziphumela ke ka-prayer. Hallelujah, egameni likaYesu owaseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ome phambi kwenu ke bangcwele nguMihlali, nguMihle Mbhiyozo. Ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Amen. Ndibonga ukusindiswa ke. Hallelujah. Kule mihla esiphila kuyo. Hallelujah. Ndibonga inceba engaka yokubizwa ngokuba ndingumntwana wakhe. Hallelujah. Bese ndifana ke nam noMefibhoshete. Hallelujah. Abasikhumbulayo isitori sikaMefibhoshete, ekuthiwa wayesekelahliwe. Hallelujah. Engajongelwanga, like abantu bengalindelanga nto wethu kuye. Hallelujah. Nam ke bendifana naye uMefibhoshete. Hallelujah. Kodwa ingako ndihlabelela sithi ndithandiwe. Hallelujah. Ngako sithi mkhulu ongakithi kunalona osezweni. Hallelujah. Ngiyoqubuke nje umhlabeleli xa ndicinga apho andithathe khona. Hallelujah. Andiyazi sifike njani apha bangcwele. Andifuni ukuphosa bese namhlanje kumama umxholweni omncinci, ndithi hayi, andiyazi uba sifike njani kule ndawo. Hallelujah. Bekudla ngothi kaloku xa kuthiwa hayi, kuzawuba youth conference, sithi okay, ubhuti Magodi ukhona, usisinomphelo, usisilungisibale, hayi bo, hayi, ave yazotyumba umihle. Hallelujah. Umntu ke ngoku endingazange, hayi, zange ndazibona, andifuna uphosa, zange ndibe nepicture yam bangcwele. Ndinixelela ngeziqebheyi zoomama uHana. Hallelujah. Kodwa ke umnwe kaThixo. Hallelujah, izigaxa. Hallelujah. Ah, thank you Jesus. Amen. Ningava ke bangcwele umama apha ewabasela. Hallelujah, ingathi ngizova into enkulu. Egameni likaYesu, cela ngokusithoba okukhulu sibaleke siye ethimini yalapha ekhaya. Ncwadi ka-Exodus chapter 1. Egameni likaYesu. Jesus, ncwadi ka-Exodus. Hallelujah. Ndizocela umntu ozondifundela, cela ndiqalele phaa. Kuverse 11, Exodus chapter 1 verse 11. Ndiphethe isiNgesi ke apha kum. Jesus. Incwadi Exodus chapter 1 uverse 11. Funda ke ngolu hlobo. Bamisa ke phezu kwabo abathetheli bokubafaka uviko ukuze babacinezele ngemithwalo yabo. Bamakhela ke uFaro imizi enovimba, iPitom neRamesesi. Okukhona babacinezelayo, kuko kukhona bandayo, kokukhona babaphangalalayo, bakuquka ngabo oonyana bakaSirayeli. Cela ufunde uverse 20 tata no-21 uyeke. Ngoko uThixo wabenzela okulungileyo abazalisikazi, banda abantu banamandla kakhulu. Kwathi kuba abazalisikazi babemoyika uThixo, wazisikelela izindlu zabo. Amen. Cela tata futhi mawusithola khona sibalekise kwincwadi kaRute chapter 2. Funa nje tata undifundele uverse 8. Amen. Rute chapter 2 Verse 8. verse 8. Wathi uBhohazi kuRute, uyeva na ntombi yam, musa ukuya kubhikica ntsimini yimbi, kananjalo uze ungadluli apho. Namathela wenjenje kumthinjana wam lo. Amehlo akho makabe sentsimini oyivunayo wona, uwulandele. Yabona, abafana bakwam ndibawisele umthetho wokuba bangakuchukumisi. Xa unxaniweyo yiya ezityeni, usele into ekhiwe ngabafana. Amen. Hallelujah. Ikhona le version ndibawelayo, ndazi uba ngubani na oyiphetheyo apha esiXhoseni. Hallelujah. Cela umntu owuphethe ehlukileyo ngokusithoba okukhulu kulena katata uverse 8 apha kuRute andiphe nje nayedwa. Amen. Verse 8. UBhohazi wathi kuRute, uyabona ke ntombi yam, uzungemki apha, ungabi saya kubhikica kumasimi abanye abantu. Amen. Amen tata, yiyo leyo ndifunayo. Uze uncamathele kwiintombi ezi zisebenza kula masimi am. Thank you, Jesus. Uze uzilandele ubhikice apho zivuna khona. Amen. Ndibaxelele abafana aba ukuba bangakukhathazi. Ukuba unxaniwe uze uye kusela kwezaa ngqayi zamanzi akhiwe ngabafana. Enkosi tata. Amen. Cela tata Musa sithandaze egameni likaYesu. Baba, lizwi lakho eli, Thixo wethu elinamandla, eliphilayo, lithembekile. Nkulunkulu wethu onamandla, linguwe, ligcwele, lingamandla ethu. Nasebusuku ke, Thixo wethu onamandla, uthetha kuvakale egameni likaJesu, ngoba ukuthetha kwakho kunamandla, akufani, Thixo wethu, nokuthetha kwabantu. Thatha indawo ke, Moya Ingcwele, egameni likaJesu. Umntanakho semile egameni likaJesu. Thulula intliziyo yakho phezu kwethu. Sihleli phantsi, Thixo, sithe ngqwadalala, sifuna ukuva, Thixo wethu, icebo lakho egameni likaJesu waseNazaretha. Vula iindlebe zikamoya ukuze sikuve okuthethwa ngumoya ngalizwi lakho. Gcoba umntanakho ke, Thixo wethu onamandla, umombathe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Jesus, hallelujah. Amen. Cela uqala ndizi-explain ke wangcela, ndingumshumayeli mna. Hallelujah. Ndimthembile ke uThixo. Hallelujah. Okokuqala apha kule ncwadi kaExodus, ithim yalapha ekhaya ithi "A character of a God fearing woman". Hallelujah. Ndithanda ke uverse 11. Hallelujah. Uthi, ngicela umfana afake kwisiNgesi, uthi, "So the Egyptians put slave drivers over them to crush their spirits with hard labor. The Israelites built the cities of Pithom and Rameses to serve as Egyptian oppressed the Israelites. The more they increased in number and the further they spread through the land." Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele, mandingathi andizutya xesha egameni likaYesu. Into endizisileyo apha mna, hallelujah. Into evele yathi qatha apha engqondweni yam okanye apha entliziyweni yam xa kuthethwa, hallelujah, xa umama esithi, "Sisimihle, ndicela uze uzoba sispeaker semvuselelo," hallelujah, xa ndibona le theme kwafika into ethi "Invest in prayer". Hallelujah. Andifuni umosha ixesha lenu boomama okanye boosisi, hallelujah, ndicela ndinivumele ndinibize kanjalo, hallelujah. Kodwa inye into endizoyithetha namhlanje, ndizothi "Invest in prayer". Hallelujah. Mosi uba siyakhumbula kakuhle ukuinvesta, xa umpitha uinvestile imali yakho ebhenki, hallelujah, ulindele uba xa ibuya ize ibuye ine-interest. Hallelujah, hallelujah. Andiyazi noba ndivakala kakuhle na. Hallelujah. Xa uinvesta, uba ndi-investe i-5000, hallelujah, mhlawumbi ndi-investa for 5 years, hallelujah, ndilindele uba ize ndibuye imali yam okanye ndiyifumane at least isithi 50,000. Hallelujah. Kuye kwahlala nje entliziyweni yam, bangcwele, hallelujah, uba ingathi singangamanina investa in prayer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I-investment, njengoba ndicacisa nanoba ndicacisa ngendlela evakalayo na, uba xa si-investa in prayer, hallelujah, andiyazi, hallelujah, andiyazi ingathi ndinganicacisela ngale ndlela mna ndiva ngayo apha ngaphakathi. Hallelujah. Inye into endiyithandayo apha, amen, kule latiza kulo verse 11, hallelujah, kuthiwa, hallelujah, nizoxola ke bangcwele, hallelujah, ndizomane ndiyijonga, kuthiwa ama-Egypt athi ngoya ewacinezela amaSirayeli. Uma becacisile lapha izolo, haleluya, esithi uba kwakusenzeka ntoni, ama Israyeli ayiphethwe kakubi apha. Haleluya. So into endiyithanda apha kuverse 11, kuthiwa ama-Egypt athi ngowa ewathwalisa umthwalo okanye ngoya ewacinezela amaSirayeli, kungona aya esanda. Haleluya. Ndakhumbula uba kanene, haleluya, kobu bomi esiphila okanye mandithethe ngathi thina masindiswa, njengoba sisindisiwe, haleluya, the more sicinezelwe, haleluya, is the more uThixo esiphakamisa. Haleluya. The more abantu mhlawumbi bengajonganga, andiyazi, bengasijongelanga ntweni, haleluya, is the more uThixo yena efumana uzuko ngempilo yethu. Haleluya, haleluya. Ingako sithi emanina ake si-investe in prayer. Andiyazi uba ndingayigxininisa njani le ndaba yokuinvesta, haleluya, ngoba imali xa uinvestile uyayazi uba kune-interest. Haleluya. Ekuinvesteni kwethu in prayer there are interest, haleluya, esizozifumana xa sesifumana iimpendulo zethu, sizazifumana sezine-interest, seku-addeke more. Haleluya. Sizofumana seku-addeke nebesingakhange sizithandazele. Haleluya. Ngokuya sihlala nje emthandazweni, haleluya, the more, hey, andiyazi bangcwele. Haleluya. Holy Spirit, help me. Ndithanda apho uverse 8, haleluya, uverse 8 apha kuRute. Ndiyethanda ngale version tata beyifunda kwesibini. Jesus, ndiyayithanda utata ngoba ifunda apha kule version ithi, "Uze ungawasusa amehlo akho kule ntsimi ubhikica kuyo." Haleluya. Bangcwele, ndizothi ningawasusa amehlo enu, haleluya, kule ntsimi. Andizusilanda isitori sikamama uRute, haleluya, nomamazala wakhe, haleluya, nomnye umsakwabo, haleluya, ngenxa yexesha ndifuna ubaleka kakhulu. Kodwa ndizothi bangcwele, asibhikiceni kule ntsimi. Haleluya. Ndifuna ukuthi sisendaweni eright noba ubusowudawuthwa, haleluya, uqonda uba awusayazi noba uyibambe noba mawuyiyeke na. Haleluya. Ndizoqinisa amadolo ndithi usendaweni eright. Ukuthi bangcwele, singawasusa amehlo ethu kule ntsimi sibhikica kuyo. Haleluya, haleluya. Funa ukuthi usendaweni. Susa amehlo. Yazi into eyekhe yathi qatha namhlanje xa ndiye esikolweni ndithatha iBhayibhile yam ndifunda, kwavele kwafika into ethi kwingqondo yam, he, inoba lo mntu wayesenza into ezifana nezi conference zamanina, inoba wefikelwe yintoni, ngoba ndakhumbula uba neento ezinengxaki ziyathanda uqala phaa kuthi thina singamanina. Haleluya, haleluya. Ziyathanda nje into bangcwele. Ndiyakhumbula mandulo, haleluya, sikhule abantu abangoomama, okanye mandithi abantu abangoomama, ndicela nindivumele, ingabantu aboyika ihlazo. Haleluya. Andiyazi, ingabantu aboyika ihlazo. Jesus, haleluya. So ke ngoku ndiyacinga ke ngokuba inoba ke ngokuThixo wam thina siyafanana nabo, siyaloyika lihlazo, siyakoyika naThixo, ngoba i-theme ekuthethwa ngayo apha, into ekuthethwa ngayo kule theme, kuthethwa ngokoyika uThixo. Haleluya. Ndathi ngase Thixo singafana nabo mama babesoyika ihlazo. Haleluya. Aba mama beza abangazothi xa umntu ongusisi okanye umntu ongumama esengxakini bamtrendise. Haleluya. Kodwa omama nje abazokhulula iilokhwe zabo, bafike bamsithe. Haleluya. Bafihle ubuze bakhe. Haleluya. Ngathi singafana nabo mama babenjalo. Haleluya. Sikumane. Jesus. Haleluya. Sikumane. Ufike umfihle ubuze bakhe. Haleluya. Ngoba into esephila siphila kuyo siyatrendisana. Ndabona usisi esengxakini, ndingowokuqala mnamihle uthatha ividiyo ndimtrendise. Batho mama abazokhulula iilokhwe zabo, ifaskoti, bafihle ubuze. Siyakhalana bakuhle nangokhotokholi. Haleluya. Jesus. Haleluya. Qala uzapha sisilumka. Jesus. Haleluya. Bangcwele. Cela ume ngapha. Bangcwele, xa si cela ujike siswamxolo. Haleluya. Sizophusha le, uzophusha iza phaa kum. Nam ndiyaphusha iza kuwe. Haleluya. Haleluya. Phusha sisi ngamandla onawo. Phusha sisi akho. Haleluya. Bangcwele, thina sinje bangcwele. Usisilumka sihamba sisomqolo. Usisilumka uyaphusha ngapha. Nam ndiyaphusha. Andiyazi, andirhaleli ushinda wothi lo mbono. Haleluya. Umama bekhe wathetha ngawo apha. Xa usisilumka phusha ngaphaya, nam ndiphusha. Ukhona ezombonile usisilumka uthe ndizomusa. Haleluya. Ukhona ezoya ngomqolo. Kwalo mbono lo uzawuwela phezu kwakhe. Haleluya. Kodwa xa sibonge lo sisilumka le. Asifanele bangcwele nathi besisi okanye salibhekise emntwini wonke, asifane nabo mama babesoyika ihlazo. Uthi sizohlazeka. Haleluya. Esiqumaneni bangcwele, ubuze bethu singavumi abanye abantu babone ubuze bethu. Abasivumeli uba ubuze bethu buhlale phakathi kwethu. Siqumaneni. Haleluya. Yonke abantu, yazi bangcwele, xa si-investa in prayer kulula noba siboniseza. Haleluya. Kulula noba siboniseza ngoba sihlele emthandazweni. Haleluya. Ngathi uThixo angasinceda ebusuku sibe ngobamama nezantombi. Le nto icacile iqala pha kuthi ezintombini. Haleluya. Khona ukuze sizoba ngoomama bangomso. Haleluya. Abakhekileyo, abakhiwe kwizwi. Haleluya. Bahlele entandweni kaThixo. Haleluya. Wakhe wathatha umama uGomsi kweyikhombi ethetha pha komnye umzi owunezoba nesingcwabo, wathi sandele ngoomama abanxiba igawuni bam esitratweni, bathe bona umntakamazibani liphara. Haleluya. Kodwa bangcwele, ndizohlala phantsi, ndizothi ningawasusa amehlo enu kule ntsimi nibhilika kuyo. Haleluya. Ndizothi. Mosaya. Nkulunkulu ulungile, awunakufanekiswa nanto. Mdala wezinsuku, siyabonga Nkulunkulu onamandla wonke ngezwi lakho eliphilayo linguwe. Nkulunkulu ophilayo lingukonke empilweni yethu. Sincede, sincede, sincede Nkulunkulu, sijonge kuwe wedwa, sincede. Uthe wena ukhulukhulu okholekayo ngempilo yethu egameni likaYesu waseNazaretha. Sincede ke mdala wezinsuku, sithembele kuwe egameni likaYesu waseNazaretha. Father, we thank you, we glorify your holy name in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Manje simbethele izandla uMoya oNgcwele akhoyo kule ndawo egameni likaYesu. Manje simbethele izandla egameni likaYesu waseNazaretha. Ngicela manje ngiyibize la mphakolo bangcwele. Mhlawumbe ungakhona ukuthi ndifuna ujonga kuye yedwa. Mhlawumbe ungakhona uthi ndifuna ujonga kuye yedwa. Kunento endiyijongileyo apha, lithi izwi likaThixo nxa beviswa kabuhlungu kulapho besanda khona. Cela uze ngaphambili nje futhi ungamjongi omnye umntu, ngoba sizanga kule ndawo ngenjongo efanayo. Iza ngaphambili bothi andifuna uphazanyiswa nto, ndifuna ukujongana naye yedwa. Bangcwele, amandla okuba sijongane naye yedwa siwafumana kuJehova, asizenzeli thina ngokwethu. Rikathalabashithalabasiyanayo, rimambeleboshithalabasiyayo. Sidinga wena, sidinga wena, sidinga wena, sidinga wena. Shilanasithalabasiyandalabasithalabasaya. Ungamandla ethu, sidinga wena. Rimandalabashithalabasiyandaya, sidinga wena. Rimandalabashithalabasiyandalabasiyandaya, sidinga wena. Ungamandalabasithalabasiyandaya.